Alhamdulillah, tosukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Angkalingani. Alhamdulillah, tosukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nato pada engka hadere ri lalenna iyonro nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tennapodo iyewe addeppu-deppungettae engkai bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennapodo barakkana iya deppu-deppungettae rialangngi asagenangeng, asalewangeng to mapparentata, makkutoro memeng sininna pabbanuaewe. Natabbukka parakusenna sininna anak darae lalenna iya onrongnge. Nabbene to kalloloewe. Namalimana janda mappirangnge. Niwarappa ko duda cakkindi-kindi'e. Amin ya rabbal. Elo mutoha. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Deto nissengngi, ajana deto nissengngi. Taroni ria. Alhamdulillah. Tegi lalo iyaro tellue loi medde. Belaku pole sengkang mulo medde. Tenriallupai massalawa na mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacoereng lao ri maneng to pada salama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, magi jamu marukka engkalingani. Wissammo magaretta iyaro pole Jawa. Yekko to garetta pada mammekko. Sisenna idi ogie mabbicara mucawa-cawaimi. Ais. De muhargai ka, Bos. Harga-harga to ki cedde. Ai, carita. Nanita mata. Astagfirullah. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuloi malomo dalle'e pakessingi assisompungetta padatta rupa tau. Hari jadi Desa Harapan Tani, elo mutoha, engkalingani, iyatona ogi, iyatona faddionri. Hari jadi Tani Harapang. Cocok nih. Essomu tu. Meloi mancaji kampotta baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Malemma carana. Nikmat yang mana lagi kita dustakan? Oppopanna na engka kampong. Tuli massalawa'mui to wede ko tu lalenna kampongnge, engka mua baca-baca Korang, engka mua pareng-parengngerangeng, addeppu-deppungeng, siera-era ko madecengnge, siampa-ampareng ko majae, napaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, nahubbai barakka'na Puang Allah Ta'ala pole ri tanaewe, nanyameng-nyameng nasalama iyatu pabbanuae ko tulunna kampong. Bukti kelapa sawit. Oke? Tapi aja mupoji jokka kadangi kelapa sawitna tauwe. Contoh. Contoh. Cabakko. Jokka kadang ipulungi kalapa sawitna tauwe nokko ku lassawa. Contoh. Kedua, kan batu bara, mega kuto? Mega batu bara. Perusahaan, ya kan? Ada. Massumbang matokko engka kegiatan. Alena sponsor. Makkeda tidak paham. Maksud saya, Bapak, baiklah aku pakai bahasa Jawa. Logatnya aja. Paccarama ya, Bos. Tania Pak demo. Maksud saya, Pak, kalau misalnya ada acara begini, acara begini, biasa jadi sponsor ya perusahaan Bapak. Alhamdulillah. Insya Allah akan makin sejahtera perusahaanmu. Iya. Betul. Bukankah orang yang beruntung itu, orang yang beruntung itu adalah yang senantiasa beramar ma'ruf, mengajak kepada kebaikan. Kalau Bapak misalnya tidak bisa ceramah, paling tidak Bapak nyumbanglah sedikit anggur, air. Contoh? Ya toh? Pak Camat, engge, engge, iko Jawa ko, ya oki. Engkalingani. Ana ba stres kah iye wehe. Ko de misalnya mako bawa anu je. De bisa ya ma bahasa Jawa we, engkalingani. Paccara makampong, Mak. Engge? Engge. Engge, de wissengngi. Astagfirullah, ya Allah. Alhamdulillah. Mohon maaf ya, Habib ya. Karena ini giliran saya. Balas, balas tanya pertempuran ye. Sitongenna. Ada, Pak, manu ya? Aga nalupo, wallupaini. Alhamdulillah perusahaan sudah ini massumbang. Tokoh masyarakat, Pak Camat pasti lebih-lebih. Betul, Pung? Betul. Lebih-lebih Pak Desa. Dan tolong, kalau kampung kita ini ingin menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, kalau misalnya kita jadi camat, kalau misalnya kita jadi kepala desa, posisikan diri kita sebagai orang tua terhadap rakyat-rakyatnya. Kalau rakyat berteriak, jangan peka, karena rakyatmu itu adalah anakmu. Anak itu berhak minta sama orang tua. Iya toh, kalau sudah jadi anggota dewan, kalau sudah jadi bupati, jadi camat, jadi kepala desa, kita itu orang tua, rakyat itu anakta, ndak boleh pilih kasih. Aja na keluarga emi yala bantuang. Kalau di sini saya sudah buktikan, Pak Camat. Jalanannya sudah bagus. Nyaman nairita, Pak. Mohon maaf, waktu sore-sore tadi saya sempat berdiri sedikit. Witero perusahaan agasenna pegawai e, mallolai sumaneng, mammotoro, kero, nanikmati. Magatoa tanah napasenno daleta Puang Allah Taala ko kampotta e. Begitupun juga kita sebagai anak, jangan keras kepala. Aja mulo mewe to mapparentamu. Kalau cocok. Contoh. Contoh, Pak, cuma contoh. Contoh. Nah, kalau saya lihat wajah-wajahnya Pak Camat sama Pak Desa bukan wajah-wajah otoriter. Mabessa. Mabessa. Agaro naro mabbere sambutan. Mabessa. Apa uppu-uppanna. Na idi pakkampong sibawa to riparentewe. De gaga lo siama-ama, mabele dalle. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Duribat dzillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Matunai salah siddi atanna Puang Allah Ta'ala, narekko salah seddinna masolang. Assisompunganna ki lo ri Puang Allah Ta'ala, iyarega assisompunganna padanna rupa tau. Ka pada pura ripahang maneng. Makkeda iyaro sempajangnge manessa memenni kewajibatta, iyaro sempajangnge mancaji lalengngi naddampengi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala, dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diampuni. Iyana to pura massempajang, biasa engka makkeda, "Pallawangenna de ulle jagaiwi." Pasti madosaki. Betul, kita kan manusia biasa. Ndak usah jauh-jauh. Yang berbicara saja ini di depan Bapak Ibu sekalian tidak bisa menjamin diri kita tidak berdosa, tidak bersalah. Maka sebaik-baik hamba itu salat lima waktu, selesai salat, kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah ampuni kita selama kita tidak mempersekutukan Allah. Karena hanya satu dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Apa itu? Mempersekutukan. Syirik. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, man kana dalalama. Sesungguhnya Puang Allah Ta'ala de naddampengi dosa to mappadduae, nakira dosa selain itu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Itu satu. Mancaji laleng naddampengi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala. Ipegau'i sempajang lima wettu, "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Kemudian, matuna tokki narekko masolangngi assisompungetta padatta rupa tau. Dosa terhadap sesama manusia tidak termaafkan sebelum kita meminta maaf kepada yang bersangkutan. Niga to dipoji carita kepala desana, aja mo to dicarita kepala desamu. Pak Desa juga mohon maaf, saya kasih ingatkan ki, bukan saya provokator. Ndak. Pak Desa, addampengi ka Pak Desa. Iye ko engka, Ogi moki Budi. Ha. Taro nama bahasa Ogi. Pak Desa, taddampengi ka, ko engka ada lettu maccarita ko idi mappalettu-palettu, attapi-tapiammui. Aja mutappa tarimai, Pak. Apa magai? Maderri mato tu matu itu ko yolota, iye mato lele caritaki. Ya. Mabela dalle'mu. Iyanaro yaseng sibahasa. Lasa ati inaccaha manyameng mappeneddinna mita te madeceng. Masengngame to mappakkongero, namo tama lalenna suruga yaddempereng to messu. Memang. Memang. Asala engka tau ina toli maja, nita te melli oto alena marung. Nita te menre umroh, menre haji plus naseng, kalapa sawi'na mitu napakatenniang. Nggih. Nita te melli motoro, alena maccenne, nggih. Nita te botting masiga naseng, nggih. Astagfirullah. Parajeng adampa, Pak. Sigallo-gallona rupa tauwe, Pak, taddampaika. Kuloki malomo dalleta, pakessingi assisompungetta padatta rupa tau, ko meloki sialampereng seddi bapak goncinna. Agaro, engngerangngi pappedecenna, allupai pappejana, insya Allah to sialampereng. Aja na gara-gara kesalahan nappiciddi, ekkedua, ekkatellu, tappa sala, iye tuttu na makkennu-kennu, yallupai maneng deceng mappura laloewe, to takkaboro kuasanna, Bos. Allah saja maha pengasih lagi maha penyayang. Sedangkan olokolo harus disayangi, harus dikasihi. Begitupun juga dalam keluarga. Maka bersyukurlah yang sudah punya istri. Bimbinglah istrimu baik-baik, karena ada toh orang mau di posisi itu, ada istrinya tapi belum ada. Jangan ribut. Ibu-ibu juga begitu. Engkalinga adanna lakkaimu. Pekkogi carana tenna lari lakkaimu. Enang karewa na cauko baka to bala perengnge. Napaterri-terri lakkainna. Macawa ko tu napadiko nakenna tobakko. Asa kaya dalam keluarga sakinah. Tahu ya namanya sakinah? Sakinah itu ketenangan. Bagaimana caranya suamimu mau tenang? Engka takkapo, jokkaki kantoroe, inokotoki ko punggawae. Lusiki bolewe, makkamparui pangonranna bo kalapa sawie. Contoh. Apalagi ko pada modelekku lakkaimu. Aroniwi nyawa dodo jantung beccu. Toli munoko namo caki sojo mate toki. Cawa ko tu napadiko nakenna. Makkade gurutta ko engka makkunrenenna ciri-cirinna magampammi. Agaro makkeda gurutta assala engka makkunrai, ih, paccappurenna asenna 1000% manenna na macawila iyatu. I Murni, i Nani, i Sitti, i Rosi, i Wati. Elo mutoha Wati. Ala kongge. Alhamdulillah. Tapi di sini kan rata-rata istri yang soleha semua di sini. Dalam keluarga saja, apalagi misalnya kita ini dalam hidup bermasyarakat, saling tolong menolong, saling memaafkan. Memaafkan orang sebelum meminta maaf itu lebih mulia. Ya to sidi, madari aro mu bakada, waddampeng aja tapi tetap yang kakue, berarti itu hatimu. Jagalah hati. Jagalah hati. Macai ko lakkaina dessa ga? Macai lomba Agustus dessa nacai lomba. Jokke palessui balas dendam. Lomba karaoke misalna. Bila kau marah padaku, bumi pun turut menangis. Makkeda Pak Desa, inna jatongi rakyatku. Engka si nakenna KDRT. Contoh. Contoh. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi harus baik hubungan kita terhadap sesama manusia. Kata Nabi, "La yadkhulul jannata qati'u." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali persaudaraannya. De to gaga kue de nasiwada. De to gaga kere-kere alena wedding juara tellu, ternyata juara eppai. Magi to? Begini, begini. Harus sabar. Makkutosi ro daleta. Meloni aga tette niola. Ya, sabar. Sabar. Hari ini kau juara empat. Tapi insya Allah atas kehadiranmu kau juara satu di hatinya Pak Ustaz. Alako. Alhamdulillah. Jangan. Tania iyaro juarewe parellu. Assisumpu-sumpungetta ko maroe makkeda motu te, oh, makessing to assiame-amekenna tauwede koro Desa Harapan Tani, alhamdulillah. Makessing to assiame-amekenna. Na makkeda je Nabitta, kuloko malomo dallemu pakessingi assisompungemmu padammu rupa tau. Pabbalu mabeddara, niga lo melli agagammu? Pabbalu toli macai, niga lo melli agagammu? Haruspi magala asa sifa'na Nabitta agaro nyamekkininnawa, hilman asenna, manyamekkininnawa. Iyaro. Loi malampe sungae, pakessingi assisompungetta padatta rupa tau. De nulle gaga salasewe agaga ko de namakessing assiddi-siddingetta maneng. Assisumpu-sumpungetta maneng. Padalai, de naweddikki nonroi asengnge maneng bangsana ero aserengeng ati, wedding rengati. Padalai lalenna dalle'na tauwe. Engka lalenna dalle'na tauwede, mebbu apa akkewehe. Engka lalenna dalle'na tauwede, mabbalu kalapa sawi, pole ku tanaewe. Engka lalenna dalle'na tauwede, pabbale misalna. Engka lalenna dalle'na tauwe, paggalu misalna. Engka lalenna dalle'na tauwe, pole ko, pada engka maneng, silakan jalan. Cuma ingat, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan dalam bentuk yang sebaik-baiknya, yang dianugerahkan oleh Allah, potensi akal dan potensi pikiran. Nalakki akal Puang Allah Ta'ala, nalakki pikiran Puang Allah Ta'ala, irisseng, makkeda pega maja, pega madeceng, idi nonroi. Majamu pegau, idi mato duppai, madeceng pegau, lebbi-lebbi duppa wa barakkakenna. Apa yupuppanna, na engka rupa tau lebih dikuasai oleh hawa nafsunya, itu lebih rendah daripada binatang. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berikan kita pikiran, potensi akal, potensi pikiran. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah pentingnya bangsana mano naro alena guru kita, napimpiki bersalah, manyamengngi sedding. Manyameng sedding, tenang. Oh, masumange. Ya okko aga senna, ku meddo riaya, kampokku balala pa uruntu. Palingan kalau ada yang begini dari anak-anak mahad di Sengkang. Itu biasa saya dapat. Gallona ko makko ye. Bangsana manenna yewe wedding musidakkai mega. Aja mutoli makkada dunia, dunia, dunia. Manengka je dunia, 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 na dunia memonroi. Bukan kita berbicara masalah dunia, ndak. Kita diajarkan untuk bagaimana kita bersedekah dengan sebaik-baiknya. Engka siddi wettu Nabitta itanai ko sahabatna, "Eh, surona Allah Ta'ala, kegewe amala kaminang masero lebbi?" Makkeda Nabitta, "Amala kaminang masero lebbie, to mullengengngi patama rio rennuewe ri lalenna watakkalena padanna rupa tau." Pegaro ya Rasulullah? Iyanaritu sidekkaiwe. Masala mani wedding wajahe. Aga senna isidekkai megahe. Daripada mundakko, pole kodoria aga senna. Kodoria pusa. Muaja ta 100 juta, 150 juta. Contoh? Contoh? Bangsana yewe 1 juta. Genna-genna bage-bage kasi. Contoh? Nemanna Pu Imang, desa kana panrasa-rasa Pu Imang. Nollini Pu Imang mabbaca doa. Alena tona napaccemme to mate, alena tona napabbaca doa salama. 50 sebbu lise'na ampello'na. Ulu bembe idokkorengngi sibawa songko'na to matewe. Manengka je songko'na aga to matewe mualangi Pu Imang? Nomoro'na ulunna Pu Imang nomoro 7. Nappa iyaro to matewe nomoro 9. Awe, la keddi. Tobako na iko makkunrai nakenna iyewe. Apa iko maddokko. Jama nadokko si sura kabbara si nadokkorengngi. We, napakko-pakkona Pu Imang. Makkeda de gaga wissa massidekkangeng, mega rupanna. Karonaro. Baca subhanallah sidekka toi. Ibaca la ilaha illallah sidekka toi. Iyanatu la ilaha illallah luar biasa. Negi-negi to mappammula madisinna, naggangkangi malasana, naggangkangi lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, toli mabica lilana baca la ilaha illallah. Aga nasu Puang Allah Ta'ala, "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Addampengeng marajaku tawamu, nennia pappenyameng de nagaga paggangkanna tawamu. La ilaha illallah mero toli baca. Tega siko lallo iko, lo siko medde, toli kajokka-jokka to iye siddie we. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasengngi kah manyameng-nyameng ko to maccarama. Batena sifallu-fallu materi we tu. Loni medde. Aganna tedde sandala'na, magano. Nai makkadaki itu lo kajokka-jokka. Asa ikhlaskan ni. Ko maseng alemu majelis taklim ikhlaskan. Pada toni ya onna ku pesawat e. Kan anak-anak di bandara kan yang anu kan di Makassar aga senna yaro untuk kendaraan ro. Mas Ustaz, ini delapan atu kukasihkan ki nah, di pinggir jendela. Ka iye, bagus, terima kasih. Pa upoji metia makkita-kita e, weh. Kuwitani kasi, weh, mega ladde rupa-rupanna, maga, maga, ri engka bercahaya aga, kulangie maga, maga. Sisenna menreka pesawat e engka nenek-nenek. Tudang memenni koro, saya kan paling palabo maneng jolo tauwe. Labo moko je, tama moko jolo. Labo moko na de najokka pesawatmu ko de ka gaga. Memang. Nallari kiri kanan itu ko bandara ko to de gaga. Berita panggilan ini, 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 misalnya contoh. Ha. Makkeda iyaro ibu-ibu e, de wissa kada bettuanna, de wissa kada bahasa aga bahasana. Kada gerakanna mi. Dan makkeda, "Mak, tidak apa-apa, tidak apa-apa. Tidak apa-apa." Agaro manusia hanya merencanakan. Tapi Allah yang menentukan. Padahal orang bandara yang mengatur. Tapi itu kita manusia hanya berusaha. Allah lah yang menentukan. Alhamdulillah, lettu sika. Wakkeda nanae ko bandarae, yolo upake songkokku, de amma narupaka tauwe ko bandarae we. Pabbiasana kan kalau saya pakai, ndak pakai peci, ya agak-agak gaul sedikit lah. Iya dah, iya dah. Awe, manusia ki je. Masa tadi loko moi mitaki bapak ada lato-lato e. Nanita ri je buttinna. Malolo ladde tu mita alena Al Habib. Wah, semangat ladde sisenna iya. Wah, wah. Nasa kakak bawa yang golek. Bo? Lolo teme. Jamaah yang rahmat. Alhamdulillah. Lettuka bandara we. Tappa iya memang na telepon makkeda sa, anu, Bapak aga senna. Pak aga senna ernaro. Yang, ya, Pak Junasir. Aku de. Manu memang ni, na chat memang na. Kada, kutungguki di anu kiringa fotona. Ka ai deni sen rupaka matu iya. Yappa talifongi. Ako na tanggal lolo-lolo e. Engkalingani je'na. Ah, urusakku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak, engkana e. De masalahna magi utalifongi, pada-pada warnana wajukku sibawa ero pegawai taksi e. Warna cella mappakkuewe. De namo, awe, Pak Haji Nasir tongeng. Tapi alhamdulillah, alhamdulillah, makkeda, metta mani, makkeda ka memang tu ya, Pak Haji, malolo umurukku tu, tapi macua tappaka bermutu. Lebih baik saya jujur, lebih baik ya pawi daripada alena pawi tersinggung ka. Nah. Jaji, de kapang nulle parengi Pak Haji Nasir nasa, ah, denre memang panasa lupaui. Makkeda nasa, ko wita nasa je ko video ewe, mato-matoa ladde. Makkeda ka, oh, engka messa bacana ji. Engka messa bacana. Temmassikola baki to ko sikola agama ewe. Iya to? Iya to? Alhamdulillah. Leppana nafanre. Aga onnaro yanre ji sennaro? Soto, soto Lamongan. Alhamdulillah. Jaji makkedaka sikollolo'na otoe, makkedaka, "Oh, iyena yaseng Bukit Anu di?" Nasa, "Iye, iyena he." Kedaka akko monro yaseng anu di, aga senna? Tahu aga senna? Ha? Tahu Sumedang? Makkedai nasa, "Iye." Akkoni nasengnge, uleppaki nasa minung kopi, kadaka, "Ajjana." Bennenna bakkolingi tau makkedaka, "Iye, leppanni." Aiya, asal de mubakkolingi, de ukado. De ukado. De ukado. Tapi alhamdulillah, Pak Haji itu saya akui. Apa mula kasi najempu ka toli manyameng pappeneddinna wita, alhamdulillah. Sampai nantara kalau ke, alhamdulillah. Lettuka ke wehe ada Pak Desa sama Pak Ustaz ta, niga senna ro? Niga senna ro Ustaz ta ro siddi? Hah? Iya, Ustaz Musbi, alhamdulillah. Manreki aga senna, cedde ka makampareng. Tuli makkedani, "Anreki, anreki, ketu benni." Usappai, tegi je nanrena tuli nasuroki manre je. Nabette manu je bawangnge. Oh, anu pale, aga senna. Nasu aga itu nasu ara'e, nasu kalabuli. Ya, makkoro je ya. Toba tongekka, to sariawa nappi panre rakko, pededena. Elomu toha. Niga suramu mundanga. Ya saya datang di sini ikhlas. Kalau orang berbicara masalah ikhlas, rahasiana Puang Allah Ta'ala. Tidak mungkin kita hadir di sini kalau kita tidak ikhlas. Iya, memang. Ka Pak Desa mundanga. Ya, Bu, ya, degaga masalah. Engka bale nalanga Pak Desa. Alhamdulillah, degaga. Ucaritako. Manipi togi, mumpe togi, ucaritako. Astagfirullah. Sibuk toba menerjemahkan yewe. Aja nu muterjemah. Iya, desa tu, ai, makalasi ye, KKN. Iya, iya. Harus adil. Iya, onna tuli mammekko maka siaba tamu ka. De, ai, maciwali. De wedding yala mancaji juri yewe. Bangsana kapa ye pajoreppai jo nomoro siddi yewe. Adil itu menempatkan sesuatu pada tempatnya. Hati-hati. Sama halnya kita, ajana. Parejenga kadampeng. Yang kita lakukan ini, yang beberapa hari yang lalu, sebenarnya Pak Desa sama Pak Camat memberikan pembelajaran kepada kita secara tidak langsung. Kenapa? Bagaimana supaya kita bisa jujur? Satu. Bagaimana kita bisa amanah? Bagaimana kita bisa fatonah, cerdas, bisa melihat, oh, ini, ini, ini. Begitu sebenarnya. Alhamdulillah. Terakhir, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah suatu ketika, iyaro Nabitta paddeppu-deppungenni, anggala sikira-kira makkoe modele'na. Contoh, engka tau jadi siko rekeng maga nasenna mappengajana, mapparengngeranna Nabitta iyaro wettue, engka tau silalona takkappo. Hei! Iya maccarama de marukkai. Engkalingai. Belatu lettu ko menyehe. Engkalingai. Engka iyaro tau silalona takkappo. Padahal mattengnganni mappengaja Nabitta, mapparengngerang Nabitta ero wettue. Iyaro wettuewe makkeda Nabitta lise suruga ero. Maseleng maneng sahaba'na Nabitta, "He, manengka je tappa silalo-lalona terlambat topi engka tappa yakkeda lise suruga?" Penasaran sahaba'na Nabitta. Ringkas, yaccueri, medde. Iyaro tauwe lettu kuru bolana, lo missengngi makkeda amalang aga napegau sampai-sampai yakkeda lise suruga. Pamettani ro monro, ringkas. Decero gaga ji rita, itanai siseng. Kada amalang aga tapegau sehingga sampai-sampai Nabitta makkeda lise surugaki. Kadai, oh, de gaga. Kada de engka tu. Kada, oh iye, engka memang. Agaro sebelum matinroka, pasti mella doaka ku Puang Allah Ta'ala. Oh Puakku Allah Ta'ala, addampengi sininna atassalakku ri padakku rupa tau, nennia tennapodo kasi naddampengettoi toi sininna dosa-dosaku iyaro ri padakku rupa tau. Agaro satu. Satu. Kedua, nah, itu lengngero lesi yewe. Ringkas-ringkas meni karena waktu, taroni lette-lette, engkalingani. Dua, dua. Engka tu yaseng lanasau iyaro wettue samanna Nabi Daud iye. Iyaro lanasau maluang tanana. Nameloi mabbangung masigi. Niga lo mabbangung masigi? Niga lo mabbangung masigi? Nabi Daud. Iyaro wettuewe na degaga tanana, aga maneng kajajiang. Ah, tengkalinga, engkalingani ji, engkalingani. Pokokna kan alena na sikore-kore to ya, sikore-kore to ni, engkalingani. Nah, supaya konsenki. Jadi, iyaro wettuewe, pekkoni cara je. Na de je gaga je tanata e, naseng Nabi Daud ero wettu. Nala nasau bawa punna tana maka luang. Na iyaro Nabi Daud makkutani ko Jibril, makkada, "Loka je mabbangung masigi e? Tegi monro makessi posisinna?" Jaji engkai malaikat Jibril pura siruntu Puang Allah Ta'ala, makkeda malaikat Jibril, "Iyaro ko to mabbangung masigi, macawe pakkampongnge pole kanang, pole kiri, pole yolo, pole monri." Agaro, kanaro siddi hikmah, satu. Na engka tana siddi, makessi posisinna, akkomiro tanana la nasau. Jokka Nabi Daud padangi, makkeda, "Pabbellikka tanamu." Iyaro la nasau cabbaloi tanana. Tapi toli desai desa, jadi iyatu decengnge toli desa metoba. Toli bassa metoba decengnge. Sisenna makkeda la nasau, "Lomoka balu iyatu tanaku dengan harga. Ukkuruni pega gangka luanna iyaro tanae mupoji, mappakkotoro lebba'na ulawengnge mualangnga." Mappakkotoro lebba'na. Makkedai Nabi Daud, "Pekko carana? Iyewe he nanamo yala maneng ulawenna makkunraie ko tana Palestina, detto nagenne." Tapi magamaniha akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Matinro la nasau. Ipannippi. Ko lalenna suruga, engka bola maka loppo. Engka koro siddi taroki Daud alaihi salam. Engka siddi koro baru, anggala sikira-kira pada ro na wonroie bola baru, ku yolo he. Contoh mi ero, contoh. Depa gaga asenna. Makkeda la nasau laleng nippinna, "Au, bolaku na iyewe he." Apa asenna Daud, kaniro he. Pasti bolaku na iye. Na iyami sogi talangga-langga ko Palestina. Engka sada nengkalinga makkeda, "Au, tannia. Tannia bolamu." Makkeda la nasau, "He, pekko cara tannia bolaku?" Kada de, iya, iya tu engka baja lo newa siwaja. Engka tana lo nelli Nabi Daud, iyekko siwajai langsung toni yoki si asenna Nabi Daud alaihi salam. Makkeda la nasau, "Oh, sinnangi pale mataru lo melliwi tanaku, namo maga luanna, ulaweng wellau umpe'na, paga pega, pega pada tanrena, barani engka metto pale bolana he, liwe' pale loppona, tapi engkaro kamara'na wacinne ladde, weddingnga wappunna iyaro, namo kamara'na mua." Akhirna maseddingngi la nasau, weh, panasara, jokkai siruntu Nabi Daud. Makkeda, "Makkukkuewe he, iyaro tana mupojiewe alani dengan catatan, engka wita bolamu, namo kamara'na mua mualangnga. Ajjana nabola, iyanaro kamara'na, upoji ladde, iyanaro kamara'na talangnga." Makkeda Nabi Daud, "Namo walakki detto tatamai." Kede manengka? Aga syara'na? Pakkoni pale, makkeda la nasau, pakkoni pale. Ajeppuina. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Daudan Rasulullah." Iyaro wettue. Makkeda la nasau, "Wedding naga tama?" Makkeda Nabi Daud, "He, depa na wedding, mate po." Mate po. Makkeda la nasau, "Ella doangenna pale umate. Lona tamai iyaro kamara ulawengnge." Makkedai Nabi Daud, "Iyaro amatengengnge rahasiana Puang Allah Ta'ala." Jaji aga hikmana sininna iyatu pangurusu masigi'e maponco sunge maneng. Magiro? Nasaba lise suruga metto. Lise suruga metto? Lise suruga metto? Jadi sininna iyatu pangurusu masigi'e lise suruga maneng. Magiro engka metto paddoangenna malaikat Jibril, "Oh Puang Allah Ta'ala, poncoki sunge'na pangurusu masigi'e." Nasaba lise suruga supaya engka sisselle. Pega bangsana pangurusu masigi? Pabbang. Lise suruga tu, niga pammula-mula tama lalenna suruga? Pabbang. Bilal. Aga barakkakenna ero pabbangnge? Pega gangka naratte sammenna, mappakoto tu egana dosana yaddampengi. Nappi tu ko engka lato-lato bang, lato-latoni loni selle ko nanae macai. Apa napahang metto. Cuma ko lato-lato ni alatto kasi ananae. Subuh-subuh. Nappa lato-lato ba tallo toni sinna. Hayya 'alal falah. Anak-anak silalona burang menu ko bola rondangnge, tappa makkeda bamani, "Tambah lagi satu gelas." Dena natoba. Ai, alattoi anak muda ewe contoh. Contoh. Imang. Iyatu imangnge lise suruga to tu. Napi makkedaki aja lalo tabata bero-bero imangnge. Kammana makkeda gara-gara gaji siaga tapasellei si imangnge aja, talangi, engka metu. Passering-seringnge lise suruga to. Pakkatobbae lise suruga to. Paccaramae pengurusu masigi to tu. Contoh, tana iya. Wettukku mi sanawiyah toli massaring ako masigi e, usika kalose'na masigi e. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Iyenaro hikmana, aga hikmana? Iyanatu nengka asenna la nasau diabadikan dalam Al-Quran, taubatan nasuha. Jadi namo maga egana dosata, Pak, mo maga jana ampeta, assala toba sitongeng-tongeng moki, insya Allah suruga pammasena Puang Allah Ta'ala tajekki. Aja tacapai decetta cedde. Kammana, Pak, baja sangadie massumbang toki ga metto togi koro celengangnge memput togi pung. Aja engka maneng, aja tabata, engka maneng nilainna tu insya Allah. Iya matu matu cedde e naggangkangi mega. Aja lalo tacapai decetta cedde e. Aja benne rita bawalana Puang Allah Ta'ala idina temmaka ri urennutta. Makkotoro memang, de'to nawedding icapa ja'ta cedde'e, nasaba benne ritani pawale'na Puang Allah Ta'ala, idi nato nonroi sessekkale de'gaga paggangkanna. Paling terakhir, apa mega nulle engka paddare' kuewe he. Iya ribaca ko to tama dare'e, supaya de'gaga ganggu-ganggui, atau ga pakkanre-pakkanre uleggi ko me aga dan lain sebagainya makkasolang. Iya ribaca ko to lo tama dare'e makkada, "Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, la quwata illa billah." Katukkolna surah Al-Kahfi. Losiki matinro, de nakennaki pakkira-kira tolino ganggu-gangguang setang. Agaro tiga surah ibaca, Al-Ikhlas, Al-Falaq, nennia An-Nas. Carane ripaddeppe ye. Dua pale limatta ko he. Nappa ko lettu manenni seppunni. Oh, nappa yassopoang ko watakkaleta. Pega gangka naratte passapu. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, mammagi-magi, iye paddissengeng sikali cau palettukaki e, engka napabbarakka ko ri maneng lebbi-lebbi untu alena sendiri to mabbicarae, tennapodo iye kamputta e, Desa Tani Harapang, mancaji kampong baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Siama-amekki, atiullaha wa atiur rasul. Taati Allah dan taati Rasul wa ulil amri minkum. Taati to mapparentamu, engkaro paccama, engka alena Pak Desa, tengkalingi adanna. Aja tacaccai to mapparentata. Ada Pak Babinsa, ada Pak Danrami, ya, Pak Babinsa, Pak Kamtibmas, ya, engkaro nampareki tu adecengetta maneng moto tu, to mapparentata maneng iyaro adecengetta maneng moto tu, iyaro tu nakkatenni, "Watawasau bil haqqi watawasau bis sabar." Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, terima kasih atas segala perhatian dan terima kasih jazakumullah kepada Ta Camat, Pak Desa, sama alena tokoh-tokoh masyarakat semuanya. Panitia, terlebih-lebih alena Pak Inggesenna, Pak Pak Ayunang, ya, sila, ya. Ya, Pak Ayu, ya. Pokokna engka, pokokna engka nawengngerang sejarah. Sejarah bagi diri saya bahwa yang pertama mengundang saya bagian sini adalah Pak Ayunang. Alhamdulillah. Nah, jaji ko mattojangngi, mattojangngi ananae, pasti wengngerang alena. Nah, ya toh? Hebat metto itu, asal malam itu. Ininnawa sabbarae, ininnawa sabbarae, lolongegga ri deceng, Allah to sabbarae de. Ih, semangat, Pak. Alhamdulillah. Ko alena natutupi dengan lagu aga senna ro? Mega ladde rupa-rupanna. Nah, etosia, mari kita menyanyikan lagu Alama Sea-Sea, engngerang maneng wettutta riolo, wettutta ko kampong, pada engkaki marantau kuewe. Alama sea-sea mua taunna ompo ri sessekkale, nasabari wettu baiccuna, de' memeng naengka nagguru. Semua. Baiccutta mitu nawedding siseng, narekko matoani masussani, nasaba maraja nawa-nawani. Enrengnge pole toni kuttu wettere deng, deng, deng. Mei, mei, cego yewe de nagenrangiki. Ko masa tette mui tuju togi, maka togi tette wasa. Pada-pada moki waja. Terima kasih, terima kasih, dan terima kasih. Jazakumullah khairan katsira. Mohon maaf, Pung, terkhusus kepada tokoh-tokoh masyarakat, kepada para pimpinan perusahaan, Bapak Camat. Sekali lagi saya minta maaf jika ada kata dan tingkah menyinggung perasaan Bapak Ibu sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.